membuat sasuke. Bahan-bahannya adalah jagung, habis itu blue band, toppingnya keju, habis itu susu. Cuma dua doang toppingnya. Untuk kita mau masak, kukusannya sudah diisi air ya. Kita masukkan jagungnya. Terus kita tunggu. Kita masak kurang lebih 3 menit ya. Udah 3 menit, yuk kita matikan kompornya. Ini juga dulu ya, kita pindahkan ke cup. Kita masukkan lagi. Panas-panas kayak gini kita masukkan ya blue band-nya. Setelah itu kita kasih topping ya. Pertama susu dulu. Setelah itu kita taburin kejunya. Kita coba. Enak. Ditunggu like, comment, and share. Dadah teman-teman.